Macampu-campu maneng limanna pada tau nakenna cacar. Itu gatal-gatal. Pabburana iya tu degaga. Aga pale? Cukup pakaiannya dikasih keluar, keringkan kena sinar matahari, itu sudah hilang. Karena itu virus pakaian basah. Kemudian kalau dalam medisnya, kalau yang kedua, makkeda gurutta, ipaccingiwi iya tu jolo. Olina, jukuna ipaccingi. Jadi, iyako mata ate anak-anakta ko pesantrengnge macampu-campu maneng alele na tujunna pergelangan tangannya ganna ko mai, aja takkeda toga koro pesantrengnge makai galasa. Ngite, de, laibissaiwi tu. Ibissaiwi. Yang kedua matu, engka to tu lasanna, aga, masemmeng. Pada ko nakennai tipes, tapi bukan tipes. Itu sudah dicuci bagian dalam. Patampuleng anak-anakta ko pesantrengnge nakenna tu ata. 5 puleng sampai 6 bulan sampai kena nanti masuk 7 bulan, mubba'ni tu tipes e, pada tipes e. Kemudian pura iya tu matu, engka tu lasa kenna anakta kita tidak tahu. De na masemmeng, tapi de nulle marigaga e, madodong maneng pappeneddinna. Agak lemah fisiknya. Rewe dessa kada lasaga, makkedaki de toga je na malasa kalelleang anakku, de toga je na gessa-gessangi, megani makotu. Padahal itu tidak. Itu ruhnya di-upgrade. Itu saya pernah tanyakan ke salah satu pimpinan pondok pesantren yang sekaligus menjadi mursyid tarekat. Makkeda itu ko ki pesantren ena, akkeppa tu ibissai anak-anak e nappa wedding temma. Tapi iyako purani nola iya tu eppae, mapaccing manenni tu alena. Iya, iyanatu ampai anakta, iyako nappai mata tapassu engka motu barakka, na nappai barakka cedde. Barakka ata mi nabawa rewa. Ih, saliweng mopi iya tu. Iya, makanya iyako malasa anakta aja tamaseleng. Apalagi engka haddese'na Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi tau salai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, natakko mate, maka dia mati syahid. Aja tamaseleng. Majami lao doangeng anakta makkeda mudah-mudahan okkoro pesantrengnge mate ko malasa. Iya, majami lao doangeng nasaba dia mati syahid. Makanya upasangi tillau doangengngi anakta, dua tareka tapake. Nomoro siddi tirakat setiap malam Jumat takiringangi Fatihah anakta 41 kali, insya Allah mabbarakka paddissengenna. Itu pesan saya untuk orang tua santri. Ya kongka anakta massikola ko pesantrengnge, setiap malam Jumat takiringangi Fatihah anakta akka 41. Sesudah sholat Isya takiringangi Fatihah. Insya Allah de nalari ko pesantrengnge. Sebenarnya saya pernah dapat itu salah satu di penjelasan ulama kita bahwa sebenarnya kan hari